Ini adalah jenis burung yang langka dilindungi dan tidak boleh dipelihara. Jagalah alam semesta ini beserta kekayaan alam ini. Alam nantinya akan juga menjagamu. Burung ini mudah berkembang biak dan masih sangat melimpah di habitatnya. Di Indonesia burung ini disebut sebagian kicau mania, sejenis burung pemakan millet. Suaranya ngerol dan bagus untuk masteran. Klik subscribe dan like bila kamu menyukai burung ini. Semoga Allah selalu melancarkan rezekimu. Amin.